ja kun Euroopan komission toetab meid ja ma usun, et ka need projektid lähevad edasi, siis üks esimesi neid koolitusi oli meil ju Pärnus. Avastustee ühendab endas kõiki läbimõeldud, kavandatud ehk suunatud uurimusliku meetodiga tegelevad liikumisi, mille eesmärgiks on muuta hariduslikku paradigmat. Tegelikult on suurem osa praegustest pedagoogidest õppinud vanalt paradigma järgi, kus õpetajad juhindusid rangelt ette kirjutatud programmidest, mille eesmärgiks oli meist kõigist kasvatada igakülgselt arenenud harmoonilised nõukogudega. Praegu aga jääb meil igal aastal kuuendik noortest põhihariduseta. Seega muutub elu kiiremini kui pidevalt reformitav kool. Näiteks algab tänapäeval poiste puberteedki juba 10. eluaastal ning noori ei paelu igapäeva elus mitte tarvilikud faktid. Pisut vist, nagu vähem natuk ja näe on. Aga kas siis ka näe? Nüüd, kui sul on kõik selge ära tehtud, et siis mida kõik? No on selge teil, jah? Jah. Tüdrukud teile on hästi juba, jah? Aga see test riba siin näitab ainult meile valgu olemasolu sellest praegu meil siis vedelikuga ja kui sa need kormist otsid välja sellisele ja kõik koos seda vaatad, et sinu kormis vaata kormis on siis see näitab seda, et see testriba on enne mis värvid alguses on? Linda? Kollane ja missuguseks see värvus muutub, kui selles on positiivne tärkise test? Linda? Mitte tärkis vabalt? Sel moel õppivad noored jätkavad kriitilise suhtumise ja uurimusliku hoiakuga ka oma igapäevaelus.